Your Excellency, Honorable Governor Dongiola Tulafono, and First Lady Marianne Tulafono, the Honorable Lieutenant Governor Fa'aoa Itufele Sunia and Mrs. Elisbetta Sunia, distinguished leaders, honored guests, families, and friends. We trust in the course of this morning, High Orator Lolo Molinga and the Masters of Ceremony, High Talking Chief Nanai Afuala, have eloquently acknowledged your presence and have officially extended a warm of welcome and warm greetings in your presence this day. In like manner, in the name of Jesus Christ, our risen Lord and Savior, and on behalf of the Congregational Christian Church in America and Sāmoa, I extend the right hand of fellowship and greet one and all, ta'alofa, ta'alofa lava. For our friends and our honored guests from across the waters and from overseas, we trust in the duration of your visit here in our territory that your time of stay would be very refreshing, most enjoyable, and overwhelmingly pleasant. And should you soon depart our shores, it is our God's prayer that the good Lord would undertake, provide traveling mercies, and that God's blessings be with you until we meet again. I would humbly ask at this time that you would pardon me as I humbly address this most prestigious and elitist gathering in our native tongue, our Samoan language. O upo e whaile kulangi la, wa paia lunga, wa paia lolo, wa paia fale, wa paia fo, wa paia le sami, ma le lau ele, o ngā luenga le sirisiriesi. O ke leko e ka whilia la le ngā loa, ma uia le ala I fuiongo, au ngā paia sau ngā o Sāmoa upoko. Ea fua mai le kai sama o le koi mangoa, se e paia le ongeongi sā, o le ngā whangua ngā kawilo ai malo o pule mkomoa. Awa lelewa makalupe le so, le seunga. Wa le lingo ai le malamba I saua, ai lo loma le kai o koko. O la le whakupese e peru, o le whamoe moe o kaungu, o le la au o le soifua lea. Le aso le ngei wa whaia e le kua, kako ke oli, maho kako fia. O maila ia ngau kako pakia, ma kako sanga mamoli la au I whangaa, e peo le kaulanga o mai o ngau sia le ngei kai au. Ave le whawhkai ma le whamua I le kua. Awa le kua, se olo walofa, olo wanga le lei ma lau pule whasoifua. Wa fesila whai ai le mamalungei, I le lange mama ma le soifua o maua. Le kua, o le vi inga le whamangu ma le whangekanga, ia kumau I lau fio, ngei se o I le whavavau lava. O le whaikawaku. Mai ai le fiafia ngā pō, se e pā ia le ngei kuaso. Wa o lava I saunganga komua le aso. Ua mai o ngā pai le lei. Ma pai kongu. Le ngaka I le vānganga whekalai le kou whai le koko. A o le whekalai ngā maua lunga fōi le whonga le aso. Kai ngange fōi le kangoa ma le kulenga. I lau a whionga le whaao le malo kuila mangua. Aonga o ka ofi lea. Ka oko la ia whamaenga o kaila loko. O ke leko e kau sopo ia foi whau ko vai. Pa ia wa whio I lupe lele ngei. Ai kawanga o whape aku.
Ka ngai au sau le va, le papua leo le so. Ngai pea mai mai whapeange. Waka ka alo whakama. Ao lea fio kupu i oi makwanga. Ka lolo la pa ia o le kua. A wao pa ia le mawhaakusalia. Wa pa ia i o ngā kangaka malanga fofanga. Whai mai le upu. Wa kako ave i le kua ao whaalupenga. Ai mamalu aila na o whainga luenga. Pa ia ngāo kala lei tu lau. Pa ia whaale malo. Ale he mai lau a whionga ko vangsili. Lau a whionga le makua kong yola kula whango. Ma le tinao le atunu o re ki ngāo le malo. Ale a whio lau a whionga le lukenga ko vanga. Whaoa i kwhele sungia ma le wharakua. O le mamalu lava de ngai le kafu kolu o lo whainga malo. Amerika Sāmoa. Tu lau. Sopa mai lau ko whawhale o mawaenga. O le suifi le flio Amerika Sāmoa upu whai o malo. O le mamalu lava lea i le malo kele ma le malo meleke. Kulau. A fio lau a fionga le li whakui lau fionga le lo fia moa ma le masiofo. Su ko vanga o whale lima ma wharekua. Mamalu lo olu ofisa ma ka upu ka Sāmoa. O le paia na ngā o le whainga malo whalo koi whale i kuila mungua. Kulau. O paia o le akungu. Paia ia ki oe le moko e sā. Na fio whakui. Pola pui pui na olua whikalenga koko. Paia le whale sifulu. Na fio whasuanga baka pāu. Le wānganga whikalai kamamakua. Kei ngangela ka usanga. Na fio kama mo lako ainga. Ainga mo lako kama. Ainga le kaimara ko le fua. Pola pui pui la olua whikalenga pule mkumua. Paia ka oko ngā o le aku Sāmoa. Tulau. Paia o le wala au lia. Awa maupua pua e laso Amerika Sāmoa. Ale wakala mai ao ma wha malolo mai. Ulu aku moku o le Pasifika. O kako malo whalo alungia. Ai meise le mawalunga ringi aso. Lewa fio mai lawa fionga le palemia. Lawa fionga kuilepa. O le mamanu lava leo le malo Sāmoa. I le fio lau mamalu le malo. Le whonga sui ko fia. A fio lawa fionga ma le palemenge. Sul whanga whekalai ma le moko sui. Pa ia loa loa ngāo le whainga malo Sāmoa ko kasi. Tulau. Sā la ma whai ngāo ringi aso. O te whape atu. Tulau, tulau, tulau na lava. Na kala i kai au. Wa o manga mantua i ringai kai mi. Le whai kau ar kuskala ar kenese. Whapea. O le fiafi mar kai au. O le ulua i aso lea. Wa le o le fiafi la. Po le anga ngafi o kai au masangi ma kau i longa o le atunu. Awa kako kai au de kai au ngei. E peo le saunga de kai kai loku le aso ngafi. Kai au le mangmalo, le kai au le sao le konga. Kai au wa kako maua. Ongo le kongiola pa ia. Ma le ngā luenga o le whaurukanga. Le kā kai au ngā. O le ngai aso ma le wha moe moe. Wha mai o le aso ngā wawalo ai le kasi perifeka. Ai wha longo le kenge whai pesenga. Wa mawai ai le lupe ma le openga. Wa ifo ai seunga. Wa ifo ai kia longo le lupe saolo. Ai mapu i le koa le seunga ngai a moa. Wa mapu e le so wa paka oko fe po. Le mangu wa lele ma le lau le la au. Le kala fia fia wa sala lau. Kuila ma mangu a. Wa kako au lia lo wasa whangau. Kongiola, ila wa fionga ko vangsili. Whawhekai le whako whala inga. O lau fina ngalo, ma lau whalo alo. O re ngeisi ngā fua, ma la au au paanga. Ma la au Ekālesia, e o mai e whama malu lo waso fia fia. Lau a fionga ku whele mar komiki whafoe si ngā fua. Whawhekai le wala au whakupu. Leo a kala mai a ao, o ka mao le lau lau whango.
Le kapua inga I susunga I koa inga ma le nofo I whawhenga inga. Ma le lo le Ekālesia whaapopkonga Kerisiano Amerika Sāmoa. E whai songa sao. A walo waso fia Amerika Sāmoa ringi ko sana. Sao se kaimi o ngā koe mangu leo so mako leo o ngā ringi aso ma le whamamoe. A o le alo aku e ofisa ku kongo le kaukua kai nganga le mawalunga o le laumua le sunga le preskenge ma le ainga whaiaonga le ngofo asuenga o le seminari Kanana Fou kai nganga le sunga le lipule le ainga whaiaonga ma le mamalu o le aonga mawalunga I Kanana Fou e whai se sao e whawhia fia a wā Amerika Sāmoa ma lo waso fia fia Kanana Fou alo mali e mai au whaiva whai le mu whai mali
Kanana Fou,